Amen. Amen. Umva nezerewe cyane hariho igihe kirekire I'm very happy. It has been a while ntagaze hano ngo dusangire ijambo since I stood here so that we can share a word. ariko kandi ndashimira Imana ko uno munsi byashobotse. But I thank God that today it was possible. Ndashima kandi no kuri wowe Imana yahamagaye kugira ngo wumvire ijambo. I also thank God for you that God allowed you to be here to hear His word. Bivuze ngo ijambo Imana yandungikanye ni ryawe wowe waje. Meaning that the word that God has placed in my heart is for you that has come to hear it. Ibangahe biteguye kuryakira? How many are ready to receive it? Amen. Amen. Maze igihe ndiko ndarimbura ku ijambo ry'Imana. I've spent quite a lot of time looking deeper into the word of God. Sinari mperutse kwinjira cyane mu isezerano rya kera, nari maze igihe nsoma isezerano rishasha gusa. I have spent quite a lot of time in the New Testament, but I haven't been a lot in the Old Testament. Ariko muri amezi abiri aheze numvise umutima wanje untwara mu isezerano rya kera. But in the last 2 months, my heart has led me a lot to the Old Testament. Imana igenda inyigisha ukuntu ivyo yavuze mu isezerano rya kera byashikiye mu isezerano risha. God has been teaching me a lot on what He said in the Old Testament, how He is coming to pass in the New Testament. Hari jambo ryakumye ribiragira mu mutima wanje. There's a word that kept boiling in my heart, ari naryo mbazaniye no munsi. Which is the word that I have brought for you Ni today. jambo nanje ryamfashije cyane. It is a word that also has blessed me. Kandi nizera ko ryahinduye byinshi mu buzima bwanje. I also believe that it has changed a lot in my life. Ndasenga nawe ngo nihaba hari gihuye naryo gihinduke. I also pray that if you meet with this word, that something will change in you. Tugomba kuraba ku isezerano rya Yefuta. We want to look at the promise of Yefuta. Isezerano rya Yefuta. The promise of Yefuta. Nibaza ko inkuru ya Yefuta benshi turayizi, twakuze tuyumva bayigisha hirya no hino. I believe that many of us have grew up listening to the story of Yefuta. Yeah. Kwego mbere twari tunayifise mu ndirimbo inkuru ya Yefuta, twari twarakompoje indirimbo twarayiririmba. Some of us even had composed a song that we grew up singing. Ariko mbabwije ukuri sinarinze n'igitabo inkuru ya Yefuta yanditsemo. But I must tell you the truth, I didn't know which chapter it was written in. Igihe cyose nabaye ndayiririmba mu ndirimbo. I always grew up just singing it in a song. Ariko muri kino gihe Imana yasubije inyuma kuyirondera kugira ngo nahure ivyiri kwiravuga. But in this time God took me back to understand what does this word say. Mu ncamake nagira mbahe background ya Yefuta. I just want to give you a small background of Yefuta. Imbere yuko tuja kuri iri sezerano canke this vow of Yefuta. Before we can look deeper in the vowel of Yefuta. Yefuta yari umugireyadi. Yefuta was a Galilean. So se wiwe yitwa Gileyadi. His father was called Gilead. Ariko Yefuta yari yamuvyaye ku mugore w'Imaraya. But Yefuta was born with a prostitute woman. Ariko kandi Gileyadi yari afise uwundi mugore bari banavyaranye n'abana. But Gilead had another wife that had other kids. Acazana Yefuta kuba muri urugo rwiwe rurimwo umugore we bwite. He brought Yefuta to stay in that house with his other wife. Abana rero ba Yefuta, abana ba Gileyadi bamaze gukura. And Gilead's children, when they grew up, baca bafata ingingo yo kwirukana Yefuta. They took a decision to chase away Yefuta. Bamubwira bati wewe ntabwo uri wo muri uyu muryango. They told him that you are not of this house. Nta kuntu woza gutorana mu rugo kwa data wari wo ku mugore w'Imaraya, genda kwa nyoko. You are not going to share the blessings of this house. You are coming from a prostitute woman. Go out of this house. So Yefuta acaragenda aja mu gihugu cy'Itobu. So Yefuta left and went to another country. Bibiri ivuga ngo Yefuta yari umugabo w'ikigangi. The Bible says Yefuta was a very big man. Kandi akerebutse cyane. And he was very clever. Amaze gushika Itobu. When he got to Tob. Abahungu rero b'injyamunyu nyene bakora ibintu by'ikigangi nyene bikora ibintu
bakaba abantu Those strong men, they started doing heavy liftings. baca baraza bifatanya nawe So they joined together and they bamubwire ngo turongore wewe nyine kuri kigangi tubakabe nyine they hababi. said, come lead us because you are a strong man. So Yefuta iyo ahungiye ababaye umurongozi. So Jephthah, where he fled, he became a leader. Ntivyatevye abamoni baza gutera abisirayeli. It wasn't long when the Moab came and started destroying the Israelites in Gilead. Babateye barabakubita kabisa, abisirayeli barakubitika. They came and they beat up the Israelites, and the Israelites were very wounded. So umwami rero w'Gileyadi aca aratakambara riravuga ati Imana ibi ni biki? The Gilead king started crying, what is this? Kubera iki badutsinze twebwe tutigeze dutsindwa? How can they win us and we were never defeated? Baca bafata umwanzuro batuma kugarukana Yefuta. They took a decision to bring Jephthah back. Abo bahungu bagiye kuzana Yefuta, bahungu bamwirukana. The young men that chased him away are the ones who went to fetch Jephthah. Baramushikira baramubwira ati ngwino garuka iwacu uze kuba muhira kandi tugomba kuza kutugwaniriza abamoni hanyuma uzocuba umukuru wacu. And they said, come back to us, come and help us fight the Amorabites so that you can be our leader. Uzocuba umuyobozi w'igihugu cyacu. You will be the leader of our country. Yefuta arababaza ati nivyukuri hamwe nogenda nkabahushura muzoca mungira umukuru wanyu. And Jephthah asked them, is it true that if I go with you, you are going to make me a baramubwira leader? bati Imana ni cyabona. They said, God is our witness. Aca araza. And he came. Araza ageze iwabo. When he came and when he got to their place, icyanezereye ubwa mbere Yefuta nubwo yari kigangi yari umuntu babona nyine ashobora kugwana. What made me glad is that even though Jephthah was a big guy who could fight, ntiyibagiye ko Imana ari ishobora kubirangiza. He didn't forget that God is the one who can help him. Yavuze ngo ndizera neza ko Imana izobagabura mu maboko yanje. He said, I believe truly that God will put them in my hands. Iyi niyo nkuru yabaye inyuma yuko tugiye muri history yacu y'uno munsi y'isezerano rya Yefuta. This is what happened before we go into the story that we want to share. Yarirukanwe nk'intabwa kuwi wabo. He was chased away as an outcast in his place. Ariko kandi yongera aragarugwa kubwa misiyo y'Imana. But he was brought back because of the mission of God. Bivuze ngo nta Imana idashobora kugukura kubw'intumbero yayo. Which means that there's no place that God cannot bring you from for Ishobora his kuba mission. waratawe abantu bagufata nk'uko umenga ntacu maze abiwabo bakubwira uti wewe twaranahevye ariko nta Imana idashobora kugukura. You may be outcasted, you may be left alone, you may be thrown away, but there's a place that God can bring you back because of his purpose. Amen. Amen. Katugaruke ku ijambo ryacu ry'uno munsi rero. Let us come back to the word of today. Yefuta yari amaze kugaruka. When Jephthah came back, yarungitse intumwa ku mwami w'Abamoni. He heard the news from the king of the Moab. Atuma abantu tugende mumumbarize kubera iki waje gutera abisirayeli byawugendeye gute. He wanted to ask him, tell me, why are you coming to attack the Israelites? Umwami avuga ati abisirayeli baje banyaga igihugu canje nico gituma nabateye. The king said, the Israelites came and took away my land, and that is why I attacked them. Ariko Yefuta aramubwira inkuru ingene zagenze. But Jephthah told him the story, the background of what happened. Aramubwira ati He told him abisirayeli bavuye muri Egiputa. He told them that when the Israelites left Egypt, bageze ku kiyaga gitukura, when they reached on the Red Sea, bakabandanya bagashika i Kadeshi, and when they got to Kadesh, basavye umwami w'Edomu ngo abareke bace mu gihugu ciwe, aranga kubaha inzira. And they asked the king of Edom to ask them to give them way to go, but he refused to let them go. Basaba umwami w'Imowabu ngo abareke bace mu gihugu ciwe, aranga kubaha inzira. They asked the king of the Moab to give them a way, but they refused to give him a way. Baca mu bugara bw'inkengera ya Edomu na Mowabu.
bagenda ariko ntibigeze bahonyora mu gihugu c'abamoni. So they passed behind the other country walls, but they never placed their feet in the Moab land. So bageze rero mu gihugu c'abamori basaba umwami w'abamori Arunoni kugira ngo abahe inzira bace mu gihugu ciwe bagende, nawe nyene aranga. When they reached to the land of the Moab, they asked that they may pass through it, but he also refused. Ahubwo we niko habaye kwanga gusa, yafashe n'ingingo yo kuja kubagwanya. But he didn't only refuse, he also decided to fight them. Tubu bwoko reka tuburangize. He said, let's destroy this nation. Na intambara yahereye baragwana, bakubita abamori hasi. They fought until they defeated the Moab. Bamaze kubatsinda, Uhoraho ababwira ati ngicyo gihugu cye mucegukira ni mubaho nyene. When they defeated them, that's when God said, this is the land that I'm giving you. None wewe ndakubaza. So he said, let me ask you. Abantu Imana yihereye igihugu wewe urashobora kukibaga? So can I ask you, the people that God gave the land, can you take it from them? Ninde yakubwiye ko ushobora kwaka abantu cy'Imana yabahaye? Who told you that you can take what God has given to the people? Usumba Baraki? Are you better than the Balaks? Balaks. Basa caramubwira ati rero kuhisemwo gutera ubwoko bwa Isirayeli ngo bakore mu gihugu Imana yabahaye. Because you have decided to defeat or to attack the nation of God, I wash my hands. Kazi yawe. It is your problem. Uhoraho rero nabibonesha amaso bigiye kubahana. May the Lord see what you are doing. Hallelujah. Hallelujah. Reka dusome icyanditswe. Let us read what is written so that we may not continue in the story. Tugomba turabe rero ubuzima bwakurikiye hano, igikorwa cyakurikiye kugira ngo mu Yefuta aze gushitsa intumbero yamuzanye. So we're going to look at what happened to Jephthah until he accomplished the mission that brought him. Maze mwe mu Uhoraho aza kuri Yefuta, ni mu gitabo cy'abacamanza 11 umurongo 29. Tuza kwiga inyigisho gushika ku mirongo 39. It's a story in Judges 11 verse 29. We're going to read until 33. Maze mwe mu Uhoraho aza kuri Yefuta, nawe anyuranganya i Gileyadi no mu bwa Manase, aca imisipa ni Gileyadi, ava yaragenda ngo aje mu Bamoni. Maze Yefuta asezeranira Uhoraho isezerano ati, niwagabura Abamoni mu maboko yanje, ngatabaruka amahoro mvuye kugwana nabo, uzobanza gusohoka mu nzu yanje kunsanganira, azoba uwawe Uhoraho, nanje nzomutanga kw'ikimazi cy'ukoswa. Nuko Yefuta ajabuka mu Bamoni, arabatera, Uhoraho arabagabura mu maboko yiwe, arabatikiza uhereye Iroweni ugashitsa Iminiti, atsinda ibisagara 20, arinda ashitsa Iberikaramimu, kaba agatikizo gakomeye. Uko niko Abamoni bamazwe igabo n'Abisirayeli. Amen. Amen. Aha turiko tubona bariko batubwira ingene vyagenze. Here they're telling us exactly what happened. Ikintu ca mbere cyatanguye hano ngo mwemu w'Uhoraho aza kuri Yefuta. The first thing that happened here is that the Spirit of the Lord came on Jephthah. Hari ibintu ngaha bine biranga iyi nkuru ya Yefuta. There's 4 points that have to do with Jephthah. Ikintu ca mbere mwemu w'Uhoraho yamujeko. The first thing is that the Holy Spirit came upon him. Kigira kabiri tubona Yefuta asezerana isezerano. The second thing is we see that Jephthah is doing a vow. Tubona Yefuta atsinda intambara. We see Jephthah defeating the war. Turaza kubona Yefuta aneze gutsinze ni antukutegeza kunezereka. The third thing is we see Jephthah being glad that he's defeated the war. Ariko ikibabaje ni uko umunezero wagarutse ukaba umubabaro. But what is said is that the joy became sadness. Amen. Amen. Imana yatumye umwana wayo. God sent his one and only son. Ngo aze kuducungura. So that he may come and save us. Yefuta arahamagawe ngo aze gucungura Abisirayeli. Jephthah is called to save the Israelites.
uhoraho Yesu Kristo misiyo yiwe imbere y'uko itangura mpwemu w'Imana yamujeko mu ishusho y'inuma. Before Jesus came, the Holy Spirit revealed to him in the form of man. Aranabivuga ngo mpwemu w'uhoraho ari kuri jewe. And he even said, the Holy Spirit is upon me. Kuko yandobanuje amavuta kugira ngo mubwire abo ubutumwa bwiza. Because he anointed me so that I may speak the good news. Amen. Amen. Yefuta nawe mpwemu w'Imana muzako imbere y'uko misi itangura. Jephthah as well, the Holy Spirit came upon him before he started his Igikorwa cyose c'Imana cyama gitangurwa no guhabwa ubushobozi. The mission of God, the first thing that happens is to receive the authority. Abigishwa ba Yesu Kristo kugira ngo batangure miso yabo babanze baje Yerusalemu mpwemu yera bazako bahabwa ubushobozi. The disciples, before they started their mission, they went to Jerusalem and the Holy Spirit came upon them and they were given power. Imana igutoranije kubw'igikorwa kanaka icambere ikora iguha ubushobozi kuko ntabwo ari ikintu wo kwikoresha. If God chooses you for a specific mission, the first thing he does is he anoints you with power because you can't do it on your own. Ibi nibitwereka ko igikorwa Yefuta yaragiye gukora yari misiyo y'Imana. This is what shows us that the mission that Jephthah had was a mission of God. Nagomba babwira akantu kamwe nibaza ko ubona kiyumvira ko cyane. I want to share something with you that you can think about. Ukugerageza ko abantu kugira ngo bagure neza y'Imana. For people to know the goodness of God. Kenshi kugira ingaruka z'umuruho n'amarira. First of all, it has to pass through tears and sadness. Iyo abantu bagerageza kugira ngo bagure ineza y'Imana. When people try to buy the goodness of God, kenshi birangira mu muruho, umubabaro n'agahinda kadasanzwe. First of all, it goes through tiredness and crying and sorrow. Mbere benshi birangira babivuyemwo batuka n'Imana. Many of them leave it and even swear at God. Bakandika n'ibitabo vy'ivyo barakoreye Imana n'ivyo bayihaye mugabo kandi babonye Imana idakora. They write books of what they wanted to do for God and what God wanted to use. Kubera iki bashatse kugura ineza y'Imana, ingufu zabo, amafaranga, ntonde cyane mu rusengero ibigira 10 ukibaza ko bishobora kugura ukugira neza kw'Imana. Because they all wanted to buy the goodness of God with their money, with their knowledge, with their power. They always wanted to use it to buy the goodness of God. Ibi rero nta handi birangirira uretse mu mubabaro. But all these things, they only end in tears. Twabonye ko misiyo y'Imana, Imana yamukuye iyo yarari imuzana gukora igikorwa cyayo. We see that where God took him from where he was to for God's mission. Atari yizeye ko azonagaruka. Where he never thought he would come back. Ahageze tubona Imana ngo imuha mpwemu yera, ngo mpwemu w'Imana muzako. We see that when God brought him back, he gave him the Holy Spirit. He was empowered for the mission. Yaramaze kugira ubushobozi bwo kugwana intambara. He was given authority to fight. Yari mpwemu yera w'intsinzi, yari yamaze guhabwa gutsinda intambara. He was given the authority to defeat the war. Ariko kubera akakinyamuntu nako ko kugura ineza y'Imana. Because of the nature of man to buy the Spirit of God. N'ubwoba no gukekeranya. Even with fear and doubt. Acha sezerano isezerano. He started vowing. Imana intambara yayirangije none aracyari mu masezerano. For what? God has finished the war, but he's vowing. Why? Mana niwamfasha ngatabaruka amahoro ikintu uzotangura gusohoka mu nzomukugabira be kw'ikimwe. He said, God, if I defeat this war, whoever comes out of my household to greet me first, I will sacrifice him to you. Isezerano ry'ubwoba. A vowel of fear. Isezerano ritagira mu ubwenge. A vow without wisdom. Iri ryari isezerano ritari mu ubwenge. This vow was not wise. Ntiryari mu ubwenge gute? How was it not wise? Niyiyumviriye ku bantu bari mu rugo rwiwe. He didn't think of the people in his household. Niyiyumviriye ko hari akana k'agakobwa k'ikinege afise yakavyaye konyene kandi karamukunda nawe aragakunda. He didn't think that he only has one daughter, that the one daughter he has loves him and he loves her. Nigeze yiyumvira ko gashobora kuba kambere kuza kasanganira asavuye gutsinda urugamba. He didn't think that one daughter will be the one to come towards him. Isezerano munasezerana atiyumviriye
irangirira mu marira. A vow that a person does without thinking ends up in tears. Mwibuke imbere yuko ashiraho iyi ndahiro canke iri sezerano Imana yari yamaze kumuha gutsinda. You must remember that before he did this vow, God had already given him victory. Haleluya. Amen. Kandi horaho mpemu yari yamaze gushika kuko niwe bushobozi butuma tunesha ntihandi masezerano abakeneye. And when the Holy Spirit is in us, is giving us the authority to win, there's no other vow needed. Habasigaye ko tugenda gusa tugakora. It just needs us to go and serve. Chatugenda gukora kuko sitwe tuba dukora ni mpemu w'Imana akorera muri twebwe. We are just required to go and serve because the Holy Spirit is the one working through us. Igitabo cya Zakariya 6 kirabivuga neza, si kubw'inkomezi zawe, si kubw'iki, ariko ni kubwa mpemu wanje. The book of Ezekiel says it very well. It is not by your might, it is not by your power, but it's because of the Spirit of God. Umunezero wa Yefuta. The joy of Jephthah. Twabonye ko Yefuta yagiye aragwana, arakubita intambara yari ikomeye cyane, nizera ko abantu bose bavuze ati umugabo ni uwambere kabisa ashobora gukubita ukukose. We see that the battle that Jephthah was fighting was very difficult, that every man would say it's not easy. Arabatsinda buzi, wow, ndabanesheje. And he was victorious and he won. Atahanezerewe. He was glad. He went Agiye home kuba happy. umwami. He's going to be a king. Atsinze intambara atawundi muntu yoyitsinze. He won a victory of a war that nobody could win. Ibaza uwo munezero Yefuta atahanye. Imagine the joy that he went home with. Hallelujah. Hallelujah. Uri Yefuta wumva uwo kwigenza gute uri kurataha? If you are Jephthah, what would you do with yourself? Naho wohonyura kuyihwa ntiwovyumva. I don't even think you would hear anything. Naho wokomereka ntiwovyumva. Even if you got hurt, you wouldn't kuko wari feel it. umunezero udasanzwe, bari baragutaye ugiye kubaganza. They had thrown you away, but now you are going to lead them. Iyi ntambara yayitsinze kubwo ubushobozi bwa mpemu w'Imana yari yarahawe, atari kubw'isezerano yasezeraniye Imana. This war, he won it because of the Spirit of God that he was given, not because of the vow he had made to God. Kandike ntiyatsinze kubera rya sezerano yasezeraniye Imana, ariko yatsinze kuko mpemu w'Imana yari yamaze kuza gutsinda urugamba. Write this point down, that he didn't win because of the vow that he had made, but of the Holy Spirit that had come upon him. Hallelujah. Hallelujah. Reka turabe ingaruka zo gusezerana utiyumviriye. Let us look at the consequences of vowing without you thinking about it. Ingaruka zo gusezerana utabanje kwiyumvira. The consequence of vowing before you think about it. Ivyari umunezero bihinduka amarira. What was joy became tears. Ivyari umunezero bihinduka amarira. What was joy became tears. Reka tubandanye ku murongo 34 no 35. We are going to read verse 34 and verse 35. Maze Yefuta aratabaruka. When Jephthah returned home aja Misipa. in Mizpah, Ashitsiwe. when he got to his house, umwana wiwe w'umwigeme. his only daughter, umwana wiwe w'umwigeme. his only daughter, asohoka kumusanganira afise udushako tw'ingoma. she came outside dancing with drums and ariko aratamba tarika. She was dancing and rejoicing. Umva, kandi uwo mwana wiwe yari kinege. And that child, it was the only child. Nta muhungu, nta mwigeme wundi yari afise atari uwo gusa. He didn't have sons or daughters. She was the only one. Amubonye yitanamurira kw'impuzu. When he saw her, he tore his clothes. Ati mbonye ibara. He cried, "Oh my God, mwana wanje, oh my daughter, urambabaje. You have brought me down and Ungiriye devastation. nabi. You have devastated me kuko navyikuriye mu kanwa. because I have vowed it out of my mouth. Nkabibarira uhoraho, none sinshobora kwivuguruza. And I have spoken it to the Lord, so I cannot change it." Aja nezerewe, avuye ku rugamba nezerewe, nageze mu rugo arababaye kandi yawe ari gushikagira umunsi mukuru. He got home, he was happy, but now he's sad. Iyo ashiramwo ubwenge, If he had put it in his wisdom, yari kumenya yuko Imana ko yamaze kumuha mwemu wayo vyarangiye, urugamba yarutsinze. he was supposed to know that God has given him victory. The war is finished. Ariko gukekeranya kw'abantu, But because we are the doubtful nature of men,
ashirako n'ivyiwe isezerano Imana itamusavye. He put his own vow that God didn't ask for. Kumbure we yibaza ati muri za ntama zanje canke za mpene canke bakozi banje ubutangura gusohoka kazi yake. He thought that in those the servants I have or the soldiers I have, the first one to greet me. Intama itangura gusohoka yende ndayihevye. The first sheep that will come out, I don't need it. Inkuru ishika igirugari iti Yefuta aratsinze urugamba. It got to Galilee that Yefuta has won the war. Yarafise agakobwa kamwe k'ikinege. He had only one daughter. Umwana wiwe w'ikinege. One begotten daughter. Mukunda. He loved that daughter. Agakobwa karamukunda. The daughter loved his father. Umudamu wanje arabizi hariho umugabo tubana afise agakobwa kamwe karakuze ariko niwe babana wenyene. My wife knows that I've got a neighbor that has one daughter. Uyu mukobwa umunsi bacimukira impande aho tuba mu rupango turimwo. When we live in the same compound. Yagiye ku kazi yasiga umwana aryamye mu nzu mbije mbere sinarinzi ko ari umukobwa bari kumwe mu nzu umukobwa wiwe ariko arakuze. He went to work. He left his daughter in the house. She's quite an old girl. Abantu muhora muza muhira murahazi ndinjira ndaparika. People who know my house know I come in and park. Chandugari gate. I close the gate. Kagakobwa karaburi nyene gasohoka. The daughter didn't have a way for her to come out. Se wiwe yaje imiryango hakwa kuyimena. The father came trying to break the door. Knocking. Niwo munsi yaracimuka dutanguye guterana ibibazo. What's wrong, man? I've just moved in here. We are starting to fight. What's wrong? No, ndi hano nta kibazo. Don't worry. Nimba bisaba ko nugura I can open. I'm here. He said, I'm here. If you want me to open, I can open. Ariko ivyo nigeze avyumviritsa. But he didn't listen to that. Yari yarakaye ahubwo ngira wamenga anamajido ngira ndayaje. He was very upset. He was ready to fight. Na generatswe kugi karate na namaze kwitegura. I had also some karate skills. I was ready. Yo nyene kugeza nabonye turayaga ndaca bugufi ndamwereka ariko ndabona ntavyumva kuko yamaze kwaka. I tried to humble myself so that we can talk, but he was very upset. Chamgatereka mpamagare nyene rupango. I said, let me call the owner of the compound. Kuko si haba. Because they don't stay here. Amubwira uyu muntu wazanye ngaha ndabona ntibigiye koroha ebana inzu yawe ndayivamo. I said, the person that you brought here, it's not easy. I might have to move. Gute dushwana ku munsi wa mbere ari hakiyize. How can we fight the first day he's here? Bambwira umupasiteri, uri umupasiteri wa fake. He said, what kind of pastor are you? You are a fake pastor. Uri umupasiteri gute unyugaranira umwana mu nzu? How do you lock my daughter inside? None je namenye ko ari umwana mu nzu. But how was I going to know that your daughter was inside? Sinarinda nazi mbere ko umukobwa we wari indani. I closed without knowing that her daughter was inside. Ariko nyene nzamaze kuza turayaga. But when the owner of the house came, we spoke. Namubwiye ati nta kibazo dufise, just communication. I said there's no problem, it's just the communication. Ibiyago ntibikunda ko tuyaga ariko tuyaza urabizi bica bigenda neza. It's not easy to meet together, but when you start talking it becomes Ningo nyinshi yo habuze ibiyago hagati y'umugore n'umugabo yo mutayaga then nico usanga ingo zibomogwa n'ikiyago gike cyo mu rugo. Many homes are destroyed because the husband and wife fail to communicate. Uno munsi tumaze kuyaga gaca bugufi yambwiye ati mukobwa ndamufise wenyene. When he humbled himself and we spoke again, he said, my daughter is the only one I have. Iyo numvise ikibazo umukobwa wanje agize sinshobora kwiregera sindumva menga birandenze umenga no niyica. When I hear my daughter is a problem, it passes me. It feels like I can even kill myself. Ahubwo tumbabarire tariko dukoreka twigene tuza turayaga tariko nyene unyihanganire. Yani umukobwa wanje agize ikibazo gusa arize iryoso zirimwe gusa. Eba n'umuriro noca ndawatsa. He said, please forgive me, but when it comes to my daughter, I am very, very protective. Yefuta nawe yarakunda kakana kiwe. Yefuta also loved this daughter. Kumva ngo se yatsinze. But he heard that the father had won. Gira kari karindiriye ku muryango ati ndindire gusa ko numva ngo abakoma induru hanze. She was just ready to hear the drums of the Kumvise father. ngo sarashitse. When she heard that the father had Kari arrived, kateguye ingoma. she was ready with drums.
gafise imirisho minini minini ku buryo itavunika. with triumph that they were Apana not going bwa to bundi break. Edima ahora avugisha ingoma hajya It's bugataruka not those bakagwari. small ones that Pastor Gasohoka Edmund kariko used. karavyina dad is number 1. She came out dancing. My father is number Papa one. nuwa mbere, you are My- the best my dad. My father is number one. Uri wa mbere mu buzima papa. You are number one, my father. Wa mugabo yaraje anezerewe. The man that came with so much joy Yoshozi birakoroka. that started to cry. Fata impuzu arazitanamura. He took his clothes and he tore them. Avuze mwana urambabaje. He said, "My daughter, you have brought me despair. Ibintu nkoreye nibiki. What have you done to me? Urambabaje. You've really hurt me. Cyo kuri umwana yari yakoze ikosa nyabaye. What wrong did this child do?" Gusanganira se wavuye ku rugamba yatsinze kakaza kumusanganira umwana yarakoze ikosa nyabaye. She only came to the father that the father who Hari was igihe dukora victorious. amakosa Sometimes we do wrong, tukarondera abandi tuyegekako. and sometimes we want to shift the blame to other Umwana people. anezerewe kuba se yatsinze aje gusanganira se yakoze ikosa nyabaye. The child that has come towards the father that is victorious, what wrong have they done? Urambabaje. You've hurt me. Utantamura impuzu mu Bisirayeli. To tear clothes in the Israelites. Ibi bintu babikora mu gihe umuntu afise umubabaro mwinshi cyane. This was done in times of great sorrow. Nk'iyo babuze umuntu. If there was somebody who had died, Cyangwa iyo umuntu yakoze icyaha by'ukuri yumva no gupfa kwabapfa. even if somebody had committed sin that would lead them to death, Niho bakura impuzu cyangwa bagazitantamura bakambara amagunira. that is where they would tear their clothes and wear sagged clothes. Yefuta kubona uyu mwana ari wasohotse kumusanganira. Jephthah, when he saw it's his daughter coming towards him, Yamubonye nk'uwapfuye. he saw her as a dead Nicyo person. gituma yaciye itantamura impuzu tumwana That wanjye is yapfuye kera. why he tore his clothes and Kuko said, "My yaranabivuze child," hajya ati sinshobora kuyivuguruza ungiriye nabi. because he said, "I cannot go back to the vow that I have vowed." Mwana yaraje anezerewe ahindukira nawe mu mubabaro kubona se ariko ararira kandi yarazi ko bagiye kunezerana ngo bagire umunsi mukuru. The daughter that came rejoicing to the father who was victorious also started crying because the father was crying. Gusezerana utiyumviriye. Saying or vowing without you thinking about it. Ingaruka zo gusezerana utabanje kwiyumvira. The consequences of vowing before you think about it. Ni kangahe umaze gusezerana ntushitse? How many times have you vowed and not come to fulfill it? Ni kangahe umaze gusezerana ntushitse ibyo wasezeranye? How many times have you vowed something and you have not come to commit the vow? Abahungu n'abakobwa baraza ngaho imbere. Boys and girls come in the front. Duhera hariya tubigisha umubano. We start in the beginning teaching them the teachings of marriage prep. Tukanababwira tuti aho uracyafise amahirwe yo kubivamwo. We teach them marriage prep and say you still have a way to come out of this. Imbere yuko ugenda hajya imbere ukavuga ngo tuzotandukanwa n'urupfu. Before you go and vow that we will be separated by death. Uracyafise amahirwe no meta ko yagukoye no meta ko yagize nte uracyafise amahirwe ko bivamwo ubu nyene ukumva utabishoboye bituriko tukwigisha. Please mubwira uti ndindira. You still have a chance to leave this because if before you vow you're going to live together forever, you still have a chance to leave it. Even though akavuga ati n'uyu nyene akaza ngaho imbere agasezerana. They come in the front and they vow. Icyo mfise cyose ndakiguhaye. Everything I have, I give Ivyo you. mfise byose tuzobisangira. Everything I have will Aho share. uzoja niho nzoja. Where you go, I will Aho go. uzoba niho nzoba. Where you stay, I will stay. Mbere tuzotandukanwa n'urupfu. We will be separated by death. Ikimenyetso cy'isezerano nguhaye n'iyi mpeta n'urukundo rwacu rudahera. The sign of our vow, I'm giving you this ring that will not. Ariko ageze muhira ngo arunga umunyu ube mwinshi.
But when they get in the house, ngo sohoka genda iwanyu gira umugore yaratashe kubera umunyu yarunze mwinshi. you find the wife is gone because of what is Ubwo happening. niko rupfu mwatubwiye ruzobatandukanya. Is that the death that has Ubwo niko rupfu separated you? mwavuga se. Is that what you vowed? Itonde imbere yo kusezerana. Before you vow, Itonde. be careful. Amajambo yacu afise agaciro. Our words have power. Kandi ibyo twasezeranye tuzobibazwa. And whatever we have vowed, we will be asked. Ntukine n'ikintu cyitwa isezerano. Usubire mu mico y'Abisirayeli bakubwira isezerano icyari cyo. If we go back into the history of the Israelites, they will tell you what a vow is. Iyo aba Yefuta yari nkatwe ntiyari kwirirwa aratanga umwana wiwe. If it was even us, Jephthah was not going to give his Acavuga ati daughter. Imana iribaza. It's going to say God. Kandi nta n'ubwo Imana No. yari yamusabye ngo Imana yari yamusabye ngo atange umwana. Was it God that asked him to give his child? Reka turabe ukugamburuka. Let us look at Igice gikurikira. Being submissive. obedience. Being submissive. Being submissive. Aramwishura ati data. Uwo ni wa mukobwa. He answered and said, God, this is my Nungenze nk'uko daughter. wavuze. Do as you have said. Kazimuhoraho yaguhaye kwihora abansi bawe b'Abamoni. As long as God has given you your enemies, their Moabite. Kandi abarirase ati And he said, mugabo hari icyo ngusaba. but there's one thing I ask. Ube urandetse amezi 2 ngende ku misozi. Give me 2 months to go to the mountains, Ko n'abagenzi banje me and my friends, ndirira ubukumi bwanje. so that I can cry that I will not be married. Sara mwishura ati genda. And the father said, go. Aramusezera ngo aje kumara amezi 2. And he said bye to her for 2 months. Ajana n'abagenzi be. She went with her friends. Aririra ubukumi bwiwe ku misozi. She cried about her youth in the mountains. Maze amezi 2 ashize. After the 2 months were finished, Agaruka kwa se. she returned to her father. Nawe amugenza nk'uko isezerano yasezeranye riri. And he did to her as he had Kandi vowed. ntiyari yarigeze kumenya icyitwa umugabo. And she was still a virgin. Bica biba umugenzo mu Bisirayeli. For this it became an Israelite Uko tradition umwaka utashe. that each year Abigeme b'Abisirayeli bama bagenda kwibuka uwo mukobwa wa Yefuta w'umugileyadi. the young women of Israelites would go out at 4 days to commemorate the daughter of Jephthah. Bamuririra Gilelites. iminsi 4 mu mwaka. They gave her 4 days in a year. Amen. Amen. Mu isezerano ry'ikosa se yakoze. In the mistake of vowing that the father did, Umwana yemeye no gupfa kugira ngo agamburukire se. the child gave herself to die to obey the fathers. Funiko kugamburuka kukuri. This is what it means to be obedient. Umwana aravuga ati kazima wihoye abansi bawe jewe ngenze ko wasezeraniye Imana. I don't care. Kazima batsinzwe. He said it doesn't matter that your enemies were defeated, but you must do what you promised to do. Ariko kandi mwibuke ko yapfuye igikorwa yapfiriye cyarangiye. You must know that she died if the work that had already been done. Se yamutanze umwana w'ikinege ngo apfe kugira ngo ashobore gutsinda Abisirayeli kandi urugamba Imana yari yamaze kururangiza. Jephthah gave his daughter to die so that he may be victorious to the Israelites, but the war was already done. Imana yari yamaze gutanga muhembe intambara yari yatsinze yaheze kera. God Why gutanga umukobwa wawe? God had already given him victory. Victory was already there. Why did he sacrifice his daughter? Wirinde gusezerana udashize mu bwenge. Remember to vow when not putting in your... Wirinde gusezerana utiyumviriye. Be careful to vow if you don't think about it. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ni wasezerana isezerano ku Mana ntutebe kurishitsa. Because the word of God says if you vow to God, be quick to fulfill it. Ntutebe kurishitsa. Don't delay in fulfilling it. Namatangaza ngahe namasezerano ngahe wasezerana Imana hano utarashitsa. How many vows have you vowed to God that you haven't fulfilled? Mana niwa nkura ahantu nzogukorera. God, if you take me out of this place, I will serve you. Twatangaje abantu badufasha gukora iki kintu
abama baza tubona babane nta n'abantu twabonye baza babyitangira. We've announced for people to please help remove the stage, but we're still waiting. Mana niwamfasha nzotanga ibi. God, if you help me, I will give this. Ntaco ufise ushobora guha Imana kuko n'ibyo ufise n'ibyayo. There's nothing you can give God because even what you have Witonde mu belongs to byo ugira usezeranira Imana. Him. Be careful what you vow to God. Nibisaba igiturire kugira ngo Imana itugirire neza. It doesn't need sacrifice for God to do good to us. Ikimazi cyaratanzwe ni kimwe gusa kitwemerera kuba abana tugasaba nk'abana mu rugo. A sacrifice was already given, and the sacrifice that allowed us to be called children of God. Ariko kubera ubwoba Yefuta agereka ku mwana. But because of fear, Jephthah added his daughter. Nawe kubera ubwoba Mana niwabikora nzorondera amafaranga nzogera ngushimire n'uno munsi. Even you, because of fear, God, if you do this, I'll find money and do it. But till today, Nta mafaranga Imana yagusavye. there's no money that God Kandi has Imana asked you. ntiyabikoze kubera utwo tuntu wemeye. And God is not doing it because of the things you Ibikora kuko isanzwe ari umugira neza. He's doing it because He's a good Father. Umugira neza utaranavuga n'ivyo bintu uriko uravuga. He is a good Father even before you have spoken. Yaguhaye muhemu wayo kugira ngo uneshe intambara n'ivyo uriko uravuga utarabivuga. He has given you the Holy Spirit to defeat those wars before you can even vow. Hallelujah. Hallelujah. Iyi nkuru ya Yefuta ni inkuru y'umubabaro. This story of Jephthah is a sad story. Ni inkuru ituzanira umubabaro. It's a story that brings us sorrow. Wumvirije ingene vyagenza atsinze hakunezerana n'umwana wiwe ahubwo bakaja mu marira. If you think of how victorious he was, and instead of him rejoicing with his daughter, but they went into sadness. Ariko hari inkuru nziza. But there is good news. Nagomba ndakuzanira inkuru nziza. I want to bring you good news. Uno munsi. Today. Yefuta yatanze umwana we w'ikinege. Jephthah gave his one and only son, Ababaye. daughter, with sadness, kubera isezerano rivuye mu ikosa. because of a vow that came from a mistake. Isezerano rizana amarira. A vow that brought tears. Ndasubiramwe Yefuta yatanze umwana we w'ikinege yari afise. Jephthah gave his one and only daughter that he had, kubera isezerano ry'ikosa. because of a vow made mistakenly. Isezerano rizana amarira n'umubabaro n'agahinda mu rugo rwiwe asigaye ari we nyatakana afise yari agafise ari kamwe. A vow that he made mistakenly, and now he's left with no child when he had one child. Ariko inkuru nziza nuko dufise data mwiza. But the good news is that we've got a good Father. Turafise data mwiza. Haleluya. We've got a good Father. Uyu data yatanze umwana wiwe w'ikinege. Our Father gave his one and only Son, ngo umwizera ntapfe rubi. so that whoever believes him may not perish. Yamutanze apana kubera ikosa. He gave it to us not because ahubwo of ko mistake, bw'isezerano yari yarasezeranye kera. but because of the promise he had promised long time ago. Apana kubera ko nyene vyari ibintu vyaho nyene vyo atoye umwibarabara ubwo nyene. It was not just a vow because it's the things that he found on the street, ariko kubw'umugambi yari yasezeranye kera. but because of a promise he made a long time ago. Apana isezerano ry'amarira. Not a vow of tears, Isezerano rizana ivyizigiro n'ubugingo budashira. but a vow that brings hope and salvation. Dufise data aruta Yefuta. We've got a Father greater than Jephthah. Ni data adakora ikosa. Is the Father that cannot make mistakes. Dufise data aduha ivyizigiro vyo kubaho ibihe bidashira. We have got a Father that gives us hope for eternal life. Uyu muvyeyi aruta Yefuta. Uyu muvyeyi aruta Yefuta. This parent is better than Jephthah. Hallelujah. Hallelujah. Si vyaho gusa, si ivyo gusa. It is not only that.
turafise n'umucunguzi mwiza. We also have a good Savior. Ndabereka umucunguzi mwiza dufise. I want to show you what a good Savior that we have. Aruta Yefuta akaruta n'umukobwa wa Yefuta. Better than Jephthah and Jephthah's daughter. N'umucunguzi wacu Yesu Kristo. He is our Savior, Jesus Christ. N'umucunguzi mwiza dufise. He is our good Savior. Yefuta yatanze ikimazi kugira ngo agure neza y'Imana. Jephthah gave a sacrifice so that he can buy the goodness of God. Ariko Yesu Kristo yagize ukwizera gushitse mu Mana mu gukora igikorwa cyayo. But Jesus did fulfill the goodness of God through his works. Yefuta yatanze umukobwa wiwe kw'ikimazi. Jephthah gave his daughter as a sacrifice. Ariko Yesu Kristo yatanze ubugingo bwiwe. But Jesus Christ gave his life. Yefuta yatanze ikimazi kivuye mu ikosa. Jephthah gave a sacrifice coming from a mistake. Yefuta yatanze ikimazi kivuye mu bwenge buke. He gave a sacrifice from small thinking or a little thinking. Ariko Yesu Kristo yatanze ikimazi kivuye mu mugambi w'Imana. But but God gave a sacrifice coming out of the will of God. Amen. Amen. Yefuta yatanze ikimazi kugira ngo acungure akagwi k'Abisirayeli. Jephthah gave a sacrifice that he may save the victory of the Israelites. Ariko Yesu Kristo yatanze ikimazi yitanze kugira ngo acungure isi yose n'abanyamahanga barimo. But Jesus was sacrificed that he might be the sacrifice to save the Israelites, even the Gentiles. Yefuta agomba gucungura Abisirayeli gusa. Jephthah was just to save the Ngo Israelites, bakize Abamoni. to save them from the Moabites. Ariko Yesu we acungura isi yose. But Jesus saved the whole world. Dufise umucunguzi aruta Yefuta. We have a Savior that is better than Jephthah. Kristo aducungura twese ku musaraba. Jesus saved us, all of us, on the cross. Aducungura rimwe gusa rizima. He saved us once Kubw'umugambi w'Imana. because of the will of God. Hallelujah. Hallelujah. Uyu mucunguzi ntaruta Yefuta. This Savior is not better than Mbega Yefuta yoshobora kuducungura? Can Jephthah save us? Umukobwa wa Yefuta yoshobora kuducungura? Would the daughter of Jephthah save him? Ariko amaraso ya Yesu Kristo acungura ab'isi bose. But the blood of Jesus saved the whole world. Iyi nkuru ya Yefuta The story of Jephthah yariko iratwereka igikorwa gikomeye kigororotse kizoza kuba mu isezerano risha. it showed us the greater picture or the greater sacrifice that would come in the New Testament. Ugiye kuraba inkuru ziri mu isezerano rya kera kenshi, If you see the stories in the Old Testament, ubona inkuru y'umugambi w'Imana Kristo yaje gukora, ingira abantu bagiye bagerageza kukora mugabo bananirwa mu isezerano rya kera. you would see that how they would try to fulfill what is the New Testament, the Old Testament, but they wouldn't succeed. Yobu byaragoranye ko anagenda kubuvuga, anagiye kubuvuga abona barihanye arababara. Job was difficult to go save them, but even when he went to save them, they were sad. Nukugira ngo agende nuko Imana abanze kumukubita mu nda y'urufi. Before he went to save the people, first he was swallowed by the fish. Arihagarara ku munsi wa mbere. He stood firm. Umunsi wa kabiri avuze ati nuwakubesha nkarivako. Second day said, I will not go. Umunsi wa gatatu aravuga ati hakarabaye arayamanika. The third day he said, I'm defeated and atangura gusenga aravuga ati Mana urabona we warambonye warabibonye nyene anabimeze neza. And he started saying, Lord, you see me, you see how it's Wangijije going. imifunda wagize ndakunda isengesho rya Yobu. I like the Job's Yona's prayer. Isengesho rya Yona. I like the Yona's prayer. Ntabwo ryari ijyamarira ngo Mana nkura aha hantu nzogukorera niwankura nzotanga umukobwa wanje. It was in a prayer of God, if you save me here, if you do this, I will give my daughter. Yisengeye nk'izaburi. He's prayed as a psalm. Mbera senga muri kahise nk'ukumenga ibibazo yamaze kubivamwe straight. And he prayed in the past like the problems were already behind him.
ijambo rya nyuma yavuze amasengesho yavuze ngo agakiza kava kuhoraho. The last prayer he said that salvation comes from our Lord. Imana iravuga ati aho rero amaboko urayadogije wari ufigenda umusuke ku musozi. And the Lord said, you have passed the Yabibonye ko dead. adashobora kwikiza. He saw that he could not save himself. Ukugerageza utwigoro twacu ngo tukuri neza y'Imana, For what we try to buy the goodness of ngo God, agakiza kave mu byo twakoze, agakiza kave mu nguvu zacu, that the salvation may come from what we have or what we can, our power, birangirira mu marira n'umubabaro. it ends up in tears and sorrow. Ntugapfe gusezerana isezerano. Don't vow a vow. Iyi nkuru ya Yefuta iriko iratwigisha kudapfa kuvuga ko amajambo yacu afise agaciro imbere y'Imana. The story of Jephthah teaches us not just to speak, because words have a meaning before God. Ijambo ry'Imana rivuga ngo gusezerana ntushitse. But the word of God says, instead of vowing and you don't fulfill it, Wopfa umubura icyo usezerana. you might as well not have something to vow about. Wopfa umureka gusezerana kuza kwatagura amajambo udashobora gushitsa. You might as well leave it if you want to vow something that you cannot fulfill. Byaramugoye Yefuta ariko n'ubundi ijambo yararyubasha arashitse icyo yasezeranye. It was very difficult for Jephthah, but Ariko he yari fulfilled his sikije vow. ababanye. But he fulfilled the vow with Ariko Imana sadness. yatanze umwana wayo inezerewe. But God gave his one and only son with gladness. Amen. Amen. Ndiko narangiza, I'm near the end. nashaka ufata akanya wiyumvire I want us to take time to think. nimba ataho wasezeraniye Imana, If there's no vow that you've made to God, ushobora kugicarana wibaza ngo nibisanzwe, you may sit and think that it's normal, ariko ntabwo bisanzwe. but it is not normal. Sezerano wasezeraniye Imana ntabwo risanzwe. A vow that you have made to God is not normal. Iri jambo nanjye ryaransinze. This word also defeated Ni me. kenshi nasinze amasezerano nsenga amasengesho nsezeranira Imana. Many times I've prayed vowing to God. Mana niwafashe iki kibazo kwishuri nkagitora, nanjye nzorondera 5,000 ndabitange. Many times I prayed, God, if you help me with this at school, I'll find 5,000 and give you. Ikibazo nkagitora, And then I'll be successful at inoti ya school. 5 nkayiraba none ahiragiye. And then I look at this Igasubira mu mufuko. 5,000 and it goes back in the pocket. Mana niwafasha abana banje n'umudame wanje bikagenda uku, nzokora ibi nanje. God, if you help me and my wife and my children, I will do this as well. Amasezerano y'ubupfu atari mu ubwenge. Vowels that have no wisdom. Iri jambo ryatsinze ubugingo bwanje. This word has come to defeat my Numva spirit. ndatsinzwe. I have felt defeated. Ndavuga ati Mana mbabarira ndagowe. I said, God, forgive me. Mana ihimbazwe kuko umucunguzi wacu adusigira n'ikibanza cyo gushobora guharirirwamwo mu gihe twibutse ko turi abanyabyaha. We thank God because Hallelujah. he has left us victory to be forgiven. Haracariho ibyizigiro byo guharirwa nimba woba warasezeranye isezerano nturishitse. There's still hope to be forgiven, even if you have vowed and you didn't fulfill it. Ariko nimba warasezeranye ukaba utarakora, ijambo ry'Imana rivuga ngo wasezeranye ku Mana ntutebe kubishitsa. But if you have vowed and you have not done it, the word of God says, be quick to fulfill the vow that you have made. Ntiwibaze ngo byararangiye. Don't think you have leaving it there. Amasezerano cyangwa amajambo yacu afise uburemere budasanzwe imbere y'Imana. The words and our vows have very strong hold on God. Wopfa umureka gusezerana hakusezerana ntushitse bikakubera icyaha. It is better to not vow before you vow and not fulfill it, and it becomes a sin. Ariko kandi niwasezerana sezeranira Imana kuyikorera. But if you want to vow to serve God. Kuko nta kintu ufise ugomba guha Imana kugira ngo ishobore kugukorera ivyo yokora. Because there's nothing that you have that you can ask God to do for you. Uwatanze ikimazi kugira ngo dushobore kwishurwa ku bibazo byacu byose numwe gusa ni Kristo yapfuye ku musaraba ngo tubone gukira. The only one that vows so that all our things may be finished, so everything may be complete, was only Jesus Christ. Na inkuru ya Yefuta idusigamwo umubabaro n'agahinda, inkuru ya Yesu Kristo idusigamwo ivyizigiro n'umunezero. Even though the story of Jephthah may leave us with sadness,
but the story of Jesus Christ leaves us with hope and joy. mu kurangiza To conclude, slide ya nyuma turiko dusenga the last slide while we pray, ndashaka gufata akanya wiyumvire I want us to take time to think. nimba warasezeranye ntushitse ufise amahoro angana gute muri kano kanya. If you have vowed and not fulfilled it, how much peace do you have in your heart? Niba Yefuta bangahe bari muri rishengero nkanje How many Yeftas like myself are in this church? basezerana batiyumviriye Vowing without thinking. bibagira ko Imana yatanze ikimazi ikiguzi, ko Yesu Kristo ari we yatanze ikiguzi, ahubwo bagashaka gutanga ibiguzi kugira ngo bagurire Imana ibyo bakorera. Forgetting that God gave his one and only son, so that we may also in him may receive all that we need. Abantu bashaka gusengana, nashaka gusengana n'umuntu wari wese avuga ngo narasezeranye, ndibuka ko hari ibyo nasezeranye ntanje narakora, ndashaka gusaba imbabazi Imana kuko narahemutse. I want to pray with somebody that feels that I have vowed, I have done a vow, but I have not fulfilled it. I have done wrong to God. Bahaguruke dusenge. They can stand up so that we may pray. Abantu bavuga ngo ndatahuye ko nasezeranye ntiyumviriye kuko ikimazi cyico wankoreye Yesu Kristo no yakirisha. I have vowed without thinking, because not knowing that the only vow that was given to us was Jesus Christ. Ikiguzi cyabiriya bintu byose wankoreye ni Yesu yakirishe, ntabwo ari ibyo noguha. The sacrifice that was given to me was Jesus. There's nothing else that I can give. Mana duhagaze hano mu bwiza bwawe, duciye bugufi mu mitima yacu kuko twibukije ko hari kenshi tuvuga amajambo ntituyashitse, kandi gusezerana nawe si iby'ipfa gusa. Ananiya na Safira basezeranye isezerano ribananira gushitsa, barapfa barahambwa kuko bananiwe gushitsa icyo basezeranye. Natwe twibutse ko twasezeranye amasezerano menshi. Ngaba abana bawe bagiye bavuga byinshi, iyo bageze mu bibazo kubw'uburemere bw'ibibazo ukamenga kugira ngo bakize agakiza kawe bokagura ibintu kanaka, ariko kandi niyo bakize bya bintu byarabatunaniye gushitsa, kuko ataco dufise twoguha, naco dufise twoshobora kuriha ineza yawe. Neza yawe irahambaye, irahagije ubugingo bwacu gushika ibihe bidashira, ntaco dufise twoyigura. Tumenye neza ko ari wewe Mana Yesu, tumenye neza ko ari we kiguzi waguze ibyo dukena byose muri ubu bugingo. Ucu tubwira ngo nimusabe muzohabwa, murondere muzoronka, nimwaramusa muzugururirwa. Ntabwo wigeze uvuga ngo nimutange muzohabwa, ngo nimusezerane muzohabwa, ariko wavuze ngo nimusabe kuko muri abana, nimusabe nk'abana muzohabwa. Dushoboze kugendera aya majambo kugira ngo igihe cyose tugire ubwizigirwa, niyo twaba turi mu bibazo twizigira ko tuvayo kuko ikimazi watanze atari cyo dushobora gutanga. Ngo tube nka Yefuta yatanze ikimazi kimusiga mu mubabaro atazigera asubira kuvamo. Shishikara kwigisha imitima yacu, shishikara kwigisha aba bantu, bigisha icyo kugendera muri cyo guhindura, dushoboze gukura mu kukwizera no mu kwizera igikorwa wakoze, mu izina rya Yesu Kristo, amen.